Aron, oedd hi'n bwynt gwerthfawr iawn yn erbyn Twrci nos Wener. Beth oedd y neges gan Craig Bellamy ar ôl y gêm? Roedd yn really hapus gyda'r ffordd rydyn ni'n chwarae. Ti'n gallu gweld hynna gyda intensity rydyn ni'n chwarae, gyda yr unig peth roedd yn missing roedd y gol. Ond os ni'n chwarae fel yna, bydd na chances i ennill llawr y gemau. Nath e weid ar ôl y gêm, dyna'r gweithio am y Cymru yn mynd i fod. Fi'n gwybod oedd e ddim o reidrwydd jyst yn sôn am y perfformiad, oedd e'n sôn am yr holl waith chi wedi wneud yn ystod yr wythnos. Ond fel mae hwnna'n neud i chi fel chwaraewyr teimlo o ran y disgwyliadau sydd gan Craig Bellamy? Ie, roedd yn gwneud ni'n teimlo'n dda iawn gyda'r perfformiad hwnna. Ond gyda gyd o'r information roedd ni'n cymryd mewn wythnos yna, fi'n meddwl roedd yn meddwl amdano hwnna gyda football IQ ni'n gallu mynd i lefel arall gyda hwnna. Felly, mae'n exciting iawn i ni a ni methu aros i mynd allan hwnna nos y fori. Nes i siarad gyda ti ar ôl y gêm a gofyn am y safle nes ti wared nos Wener, safle bach yn wahanol i ble ni fel arfer yn gweld ti. I ni'n mynd i allu disgwyl gweld ti'n wared fyna mwy aml o hyn ymlaen? Ie, roedd fi'n mwynhau a roedd mae'n helpu ddo pryd ti'n cael chwaraewyr dda o gwmpas chi. Ond mae'n rôl newydd. Fi eisiau dysgu. Falle bydd ni'n gweld ni yna llawer mwy aml. Ond ble bynnag fi gorfod chwarae, bydd fi'n chwarae. Fi jyst yn edrych ymlaen i gwario fwy o amser yn y campiau a chwarae mwy o gemau. Montenegro i ddod nos y fori, pa mor wahanol mae'r hera yma yn mynd i fod i gymharu â Twrci? Ie, maen nhw'n tîm peryglus, maen nhw'n cael chwaraewyr sydd yn gallu gwneud rhywbeth mas o dim byd, felly ni gorfod gwneud y pethau rydyn ni'n cael success bant o gyda Twrci, felly mae'n intensity fod yna. Ni fod cael ein distances yn iawn. A wedyn bydd hwnna'n rhoi ni platform i mynd ymlaen wedyn ni chwarae gêm ni eisiau. Bydd ni... ond ni'n edrych ymlaen y tro yma gyda ffordd mae pethau wedi mynd. Achos yn y gorffennol, pan mae Cymru'n wario yn erbyn tîmoedd ble i ni'n disgwyl i Cymru ennill, weithiau chi wedi ffindo fe bach yn tricky yn y gorffennol. Os eisiau newid rhywbeth o ran y meddylfryd nos y fori, ti'n credu? Fi'n meddwl rhai weithiau ni'n gadael ein hunain fach yn agor. Felly dyna pan mae'n mor bwysig i ni dal gwneud y pethau sydd yn mynd i gwneud ni'n llwyddiannus, felly cael ein distances right, pobl mewn llefydd iawn a pethau fel yna, i roi ni y platform wedyn ni'n mynd ymlaen a i control o'r gêm. Nes ti gyrraedd caprif 85 nos Wener, llongyfarchiadau, a ni'n siarad gyda ti yn ystod yr wythnos am dy ffitrwydd di, bod ti'n teimlo fel bod ti mewn lle da iawn ar hyn o bryd, nawr ti 15 o gyrraedd 100. Yw hwnna'n rhywbeth i ti'n meddwl amdano? Bydd yn obviously neis iawn i cyrraedd hwnna, ond un gêm ar y tro, os mae'n digwydd, mae'n digwydd, ond fi mor balch pob tro fi'n mynd allan yna, a gobeithio un dydd fydd fi yn cyrraedd hwnna.